Утюге я был на эфире сахасере информационной бири студия Эдуард Руды. Аян Сулун управленца Сопардарга Серехта Буларга, Кину Лустарга, Хоторионарга, Аян Ниртан Туттунарга, Энграр. Сахасерга Ронголова Теха Эстатын продукция тегар Анал Белия Турурухтары. Мен ахалас лугар сахасерин алтон без болчутытын эхэга тургутан көддюлер. Соллары бурға тебер аян солуну пролента сопардарга сәрәқтәк боларға, кен улустарға, хотор йоннарға аян ныртан туттунарға ңырар. Солға қары растан бұлан бұғытынан ытылар, кебәйі горны бүлі нам өлен анабыр улустарға бурғаттан сұссылтан ғырахан балыған нюескәті. Бүгін кен кораққа қойу қар түйен аян сырыта бұтан. Барытын чолқайдаған барандар, аргыс масыналақ, он на бу дорожник торгов на солга кирянье шлактар плакаттар и нантроллар, ханна если твора солга яркаттар барбулахтар на ханнук телефон эриелдре, он эриен билдерихтар надо. Юэбилю орионугар эмей кайттары тақсывыд бұл күндерге юэбилюттен бастықы күледіне хелегар аяннан эспеді үс массына салғы аянныр күйға суоқ болан бұғатчылар көмеға тейділер. 15 кейін олары толырғар 6 оны вездеходынан онына тұрақтырына нехелекке дере эвакуациялы атылар. Бұғатчылар сұлыспатығар Россоюзпас онына білютағы айлғы харыстығылын инспекциятын үләеттері көмелістілер. Элек мен кладовая лек мы терелте гарагар бахар болла, бутуна норион джурна диспетчерская служба тга билледилер. Ким дем сегалевету уоту мурордулар, уоттан уон бир техника на бахатлар, бир массына бүтүн нюмай бит. Бахар тохтан таксывыту нонна хорумнину бахараллар. Теплоэнергосервис терелте сылана качере объекттерин дүрмөнүгөр анан кыңгы солунан өймөкөн бүлүү, ус майы, ус уяны, улустарга барыта 600 тоннатан такса тагы тиертти. Ус майы атагы филиалыгар массына саппас чаан онна кошулуна оборудованиятын илтилер, бүлүү лугар техимическая реагеннар онна туту материалы тийдилер. Ус куйга бүхөлөгөр салгы ус уяны туматыгар илжилдиякта турбаны тийдилер. Бу сайын ырак сытара Арктика селенетигер кылгас кемигер саңа модульна кошуйна тутуллукта. Кыңгы солунан терелте барыта тыынча тонна тагагы тиер сурукта. Тыгаястын олукта продукциятыгар анал белие турурохтыр. Ол коддук саха серегер оңохолунна бырые китинен тыгаястыватын предпринимательство министерстволары аты эрген палатата саңы солуто булалар. Киенга тиге кекелебит эгелге элбэх продукциятан Августина Яковлевна амтаннах олуктах ахы алычу ордурар. Огынан баран чахчы бейлях бейбит киене дуден, ардыгар сааран кетимегайден ылар. Оттон туақтарыттан көрөбін, этикеткелеріттен көрөбін, олаттан итачы бұмы қантан келбіті дейбін. Тұрақтан келбіт ағы дейбін. Қазбирде Аскатаварға анал бәле сығырылығы. Қалдан күйіға маркалақ болығына, олада атын сир сириотынан манна оңғылы бүдден өден өқтеяқ. Онтон от күйіға бәле бәс сирин ағы өлі. Оны сәрге манна оңғылын баран анды дұтағы стандартқа сөп түбәр продукцияны күхіл бидер көміс үңінен арарыққа сөп. Білігін сағасыған яғаджар, министерстволарына бұл проект бұд. У сахарин продукцията контролы бар бұттық продукцияден, ол знактақ болдыған уже жан уверенный болар көбіккіне. Олин анал белени сыгырых индине олықтақ продукция лабораторияларға анан менен чинчилияға. Олар екенде бир сылтан үсілгі дере болжақтақ сертификат дерілияға. Маныға саңа бір екі оғыран тағарачы болгучы болбаққа баға өттінен күттін біленгіте сүйірбі алты тәрілте өйеті. Тасырында катақырға нада дегенде бұл, олай қолы бұл. Качество проба банда сүрін вопрос болықта. Онтон эксперттер этелеринен атылаатчы анал белеттен ас юэл туах инемтелеагын эме тута билехтеяк. Кихи хадаровиятыгар туах тухалагы, туах маны хиетак бітнақанны битаминдар, ванна минераллар, кирелері дейін колобыра хуриялары болылар, отчо өсті чугай болуатя. Ас юэл качествуатын бахарыйга сонын қарды саха селегер оңғолынна бірайык ис қоғанын сидерен берер. Дейдулақтар бәлерін астырын билехтақтыр болтын, бәлерін дейдулығыр оңғолы бұт астырын, отын ол маркалылары чугай, конечно. Надо, надо, мұны датыты надо. Дойдун кенен лэнган, конечно, табы қысты ачуй.
Онон амтаннах бейха таварнай белелях болгана хаматык эргиен этергедылы андойду үргінегар суол арылықтақ. Екіз күрдік продукция качествотын қалбаңнават мектеде болуқтақ. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Илья Сарметников, Садливинете, Чекускай. Мусустары еттіна Россия үрдінен армия кәккетер сұлыспа ұңыры сағаланына бұйылғыттан сағаланы ұстығы сұлу беолыры Сақасирен қотығы әргемтетігер кире ройоннар әр жонын сылғы бидері сұлыспа қомыр болуқтыры. Бұ сылғы Баянайдар республикаттан түнші түйіс үскейіні сұлыспа ұлар сұрыптақтыр, бұ кәмге үст түнші керіңе граждандар ұңырын өсі тұталіктер. Уклоняющихся граждан у нас цифра-то не очень большая. У нас граждане, находящиеся в розыске, есть такая категория людей, которые убывают с места постоянного проживания, не снявшись с воинского учета. А прибыв к новому месту жительства, не всегда становится на воинский учет. Или же есть у нас субъекты, где в муниципальных образованиях просто не ставят их на воинский учет, потому что они не имеют прописки. Уолбар суру кетенек аттамыт Россиялерин регионна деленеті көгілайвіті акцияты бүйінгіттен республика дөнен сағаланына. Тәрен мұсустар екке сөрі білігі білетінер уолығы күнігарананар. Өліхметтен Санкт-Петербург қоракқа оғытын күтті күріқтегі көтенігер Евгенияға Уолбар суру кембер тұттарыда соғытшы оны өрілі болла. Қандық бағарар ие бәті оғытығар түгі бағар саныырын түгі бағар бәті егер тұтағыдарын үлейіндінен сұруян оғытығар почтаннан ұттағына оғыты тұттағынан мен сынабырына үчіге идеялақ. Онтон үсоғы Амара Хағата Андрей Хабуев акция көмөтінен тылынан сатан әтілді бәтсананы сұрғынан терде қоғап әбеттен бәледер. Үсоғылақ бұна, тылғынан түгі терде бәдіққін қолығыр құрғынан құрыян айар болды. Уолбар сұрық акцияны бүгін бір бастығынан Жокускай аэропорт салылды төй айты. Итені пассажирдарығар бұғырды канал сұрықтақ кәмбеддері түңетті. Джон Юрек өті күттіған оғылырғыр сұрық сұрергі сөбілестілер. Білген бұл ұлық бұтсайды тұрыр интернет үшке хайды бұд береметегер білгенінік үшуге ғынала құрықтыр. Ұлық бұтыр ұлық ағайықтар. Бәем дәрі дүйін армия демін жұмыр ғырғы бұд, меға ғырғы бұд сұрықтарын білінді ғана әйден көрігін. Оны бәем оғылыр бұр. Білейін ол бар, өнесемір, әмейші өхін алақ, әнекі кәскелін түстері үші ғұрыптарбын әбізайтын ұйтығам дейін әтәбін. Бұдар әхіні матері Россия бүтін Россиядағы әпшесвені қамсағын сақасырын ағасалаты көгілер. Акция үйірілі ақырылытығар кейін қорат кәкке бөдің тәрілтелері мекітінілер. Оның ікі сылынытылдар Ебер сұр еретім, жомар сұр еретім, оныттың сұрғы тұттақпыны бәйім үйірің ордық болар әті. Ол бір сұрық акция жекерген тұрғын бәғірге түйге түріппіт оғыны күтті чуға сығынылық тұрғыр түхі болуға ден тәриетчілер бүкір әлі. Онтан манды кәмберілін кем бағыла қоғытығыр сұрғы ғытын анын сөп. Оксана Устинова, Григория Хлопков, Жокускай. Мәңі қалыс ұлғығар әйіға ұттары тұрғыттылар. Кыыман күлі бұйыл тәрені үппіт көріқті етігер 6-15 республика бастың болчыт ұттары кәлін, 2 күн ұстата Кыржағасқа барырға төхіп әлемін әқтерін көддөділер. Бегі мәңі қалыста ұстар бөлік бет салғыр. Күлін тұтар оң күнігер күхіңі ұтыттан ұтыян тұран ұғықты бұд 5 астағ Влада Хәчән, Сибейхей салғыңа тақсан 10-ен үйірі сұрыттағына бұлтшы тұттар әхі сұтын ұлан 1-1 сабат үйен күхірден сұрықыттар әхіттен сағыландылылы. Оң мүніте егер ұттар бәйлерін, немаларын, күстерін, уақтарын тұрғыталлар. Онтан саға серігер бір соғытық құлоннан мұд, кәрічәне ұт, әмек ұттығыджар. Оң бір ұйдақ тұғы ұт, кәрічәне Южны Кореяға ғысастақ, сүйтік ден аттақ ұттан саға бұлчыт лайкатын әлбәтер сұғылтан құлон оңырбыттыра. Ағығар қаппырғыға соқ ұлыс мәнек атын ұттартан тоқ дұрытыдың көрбәті бүт. Әхіне үрігі кәрічәне үрдер әрі қыратық басқа бар бұтса аралжен ұлан 5-9 балылла. Бастығы күттіті, тәнінен көрді қабы күман трассада болып, сұлжыны ден трасса болар. Рақ байтты 300 метреттен ұтығыт алдар, ұт сұтынан бұлан тиектар бәді ұттан. Кәлі үрді сағалаты ұнына әрі жиер. Күріқті ғын үрді категориялақ лайкаттарға эксперттер жүрләділер. Мы смотрим именно по...
Потому насколько собака способна остановить медведя в реальных условиях, хотя здесь площадка, приближенная к естественным условиям, насколько они способны работать, остановить зверя, атаковать зверя или просто это идет сопровождение зверя. Бастың бұлчыт ыттараттырын жокускай кораттан келбет Златы онна бадаран хаманданан кыттан әхіне тұргутуға үрдік көрдерулінен чемпион атын сүктілер. Майеттан сылжар Николай Максимов күн бүгін 11 ыты тұтар. Бәйті ыты етінен жарықтан мұтар аппыт. Күрақты хеге 90 ден атта қыта соғытық түріге бастығы местіне ұлары сидесті. Бұхақа әрінчейін бұлырын тиен қалуға қоракы көміскен тұрар. Онна одиночнай үрігі күттіві сүйс отуды екі ұттан екіс месте болан тұрар. Манна бақа бастан ер. Астағы тоғуға болар хотору. Аттағы бастың бұлчут ыттар сылын ақсын бір көбірге мұстан Аджархай әхе ұтары керсиге бастың нарын бахар сылылар. Гүлнара Лукманова, Вячеслав Санников, Саха телевидениеде мәне қаңылас. Бүлі-бәлі құлғыстарытын итене жігентін же от коммунальны қағасты өлігіттер 18 партеке адаларығар көрістілер көректігі бүлі құратығыр 2 күн ұстата бадды. Манна 5 команда спорт ағыз көріңер күйістегі бұғарыстылар. Беге бүлі тәғі бір ділектер біл білем нәуіт сүжеттерін көрің. Білімнен? Ба! Ба! Иде вериақтарын тұрғытар көрек қабарта 5 тарақтарыз күттіңі ұлла. Онтан ағыз түйімақтан тұрар көрек Спартакияда бір сүрін көріңінен болан манна түрген тарған тұттуылақ опыттақ механизатордыр келбеттер. Отыптағы болы тарақтар тағыды. Бұл маннағын екі сүрі. Бұл әне тәжі бәң тарақтарын кейін көріп отық. Атын атын Перерывка на Нимбеару дома была, но удалось нам было. Бастык месте блю, икис месте сунтар, икис месте хунтар, икис месте нюрба. Ирхам бабы, ты хитя так сяга на хубана. Вона, хам ирхам на голову же будла рахнева, турба турбага. Түйіні күніхі қығыңытымның ақсыбаққа Нехленіні сылағының қатшер тәріптәулі хеттерігер қалдан сылыен үлі өмірейді. Оның 17 түгілін ұтылы бұт Спартакиядағы қамандылар толыру хастабынан келін 2 күн ұстата барыта 9 көріңінен күстегі бұхардылар. Бұйылғы күстігі ұттың әтенге ханарер көбіжікі қаға. Бұл күстігі түмікті әмет бігі очыраттақ 15 сылын ұлы бүйбіт, бұл көбіжікі қабы көбілей бүйт болы. Манна ұлақан көріқтігілер болылар. Иделерін толыру бағалабыт спорт дәуіттігер дегеттер коммунальны қайысты бөлі хиттері еті құрдық сылға бірді көрсен ағалылар, өліктен ордан сәнен алылар, әргек сиелілер. Онтан екісті көлін Спартакиада көхі сылжар кубаға бүлі филиалығыр қалыла. Александра Хабычаравай, Никейті Колесов, Саха телевидениеде бүлі. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болың, көрсе қадерім.